Tinachimeh. Masewal. Tosepan. Kualtsin ixpanolis. Tonaturaleza. Takat. Semanal. Takat. Timosepan iwikan. Siwat. Yetla. Tosepan titahtaniskeh monotsa se nechikol kampa timosempalewiah, tisentekitih. Yin tonechikol yolik por intehwan nikan semi tahyowiyaya. Wan ihkuak pehkeh timosennohnotsah, timosenyehyekowah, pehkeh titahtowah para timopalewiskeh. Tosepan titahtaniskeh kihtosneki timosempalewiskeh, timoseyolchikawaskeh, tisentanemiliskeh, wan timosennonotsaskeh. Nikan kampa yin tietokeh tiktakiltiah kahwen, chipawak takilot kahwen ika chipawak tapalan, wan no tikpiah kemeh se 100 wan tahko de san tin amo kuaktakilomeh, kampa motapahsoltiah wan nemih san tin amo chiktehmeh. Tiktasohkamatiliah miak yin kuaktakilomeh, iwan tapalan tikonkaltiah kahwen chupawak iwan pimienta. In takilot tiktakiltiah ika miak chipawkayot, ika miak tekit, tiknekih ma telsenka kuahkuali mochiwa, tiknekih ma kualtsin ma kitakan de ke yin tokahwen, topimienta, nekti de topisilnekuan, ma kualtsin kuahkuali ma telwelik yeski. Yin tiktaliliah como marca Tosepan. Amo pahyo nion teyi, nochin tahsol tikololowah para sepa ma palani ika tiktakiltiskeh totatol. Tikpiah nin nechikol kampa nochin tokniwan kuali kiewah nemin tomin, wan nin tomin kualtia kemeh netanewil okseki tokniwan, wan tehwan sayoh tikineltokiliah ika nimin tahtol, yehika in nechikol tiknotsah Tosepan Tomin. Tamechyolewah xtechkalpanokih nikan Tosepan Kali, kampa tamehwan tamechmaktiliskeh seki kalimeh kampa namehwan kuali nanmosewiskeh. Tehwan tietokeh tiorganizados grupos de mujeres en organización Tosepan Titahtaniskeh, 20 grupos de 480 mujeres, kampa titekititokeh proyectos productivos. Wan tikitah ke tiorganizados más kuali titekitih, más kuali timopalewiah entre tinochimeh. Itech neyin kalteixpetan loyan technextiliah miak taman, titekitiskeh kualtsin wan tinemiskeh kualtsin. No technextiliah kenin tikchiwaskeh, tikkuidaroskeh, tiknehmachpiaskeh totaltikpaknantsin. Nochi in tanemililis wan tekit ten kichihkeh toteskaltihkawan itech in 28 xiwit, tehwan kipia ke tikchikawaskeh, tikyekchiwaskeh para tikahsiskeh se kuali nemilis itech nochi topipilwan wan ten satepan witseh. Tehwan timosentiliah wan tikyekchiwah in tekit para tikahsiskeh se kuali nemilis ten nikan tinemih wan nochi semanawak. Tinochin timosentiliah wan timoyolchikawah para tikahsiskeh se kuali nemilis ten nikan tinemih wan para tinochin.